Ríkissáttasemjari boðaði samninganefndir Icelandair og Flugfreyjufélags Íslands á samningafund seinnipartinn í dag. Yfirmaður áhafnaþjálfunar hjá Icelandair segir að erfitt verði að halda flugáætlun verði flugfreyjur ekki ráðnar til félagsins fyrir mánaðamót. Leiðtogar Evrópusambandsríkja sitja enn á fundi í Brussel. Útlit er fyrir að ekki náist samstaða í viðræðunum annan daginn í röð. Forsætisráðherra Ítalíu segir að ekkert ganginn í reki þrátt fyrir miðlunartillögu sem lögð var fram í dag. Einn af hverjum níu í heiminum þjáist af hungri. Hungursneyð hefur aukist með ári hverju frá 2014 í öllum heimshlutum nema í Evrópu og Norður-Ameríku. Líffræðinemar sem í sumar starfa við að kortleggja háttalag maura telja að maurum eigi eftir að fjölga verulega hér á landi á næstu árum. Þúsaldaprestur á Akureyri byrjaði óvart að boða fagnaðarerindi á TikTok. Forveri hans í starfi ánægður með framtakið. Komið sæll. Ríkissáttasemjari boðaði samninganefndir Icelandair og Flugfreyjufélags Íslands á samningafund seinnipartinn í dag og sá fundur stendur enn. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, er við húsnæði ríkissáttasemjara. Ingvar, vitum við eitthvað hvað fer fram á þessum fundi? Nei, það ríkir alger hernaðar lengt yfir þessum fundi en það hefur ekkert nást í samninganefndirnar í dag. Við höfum þessar heimildir fyrir því að eitthvað nýtt hafi verið lagt á borðið og því hafi ríkissáttasemjari boðað til þessa fundar. En þegar hann sleit samningafundi núna síðasta þriðjudag, þá sá hann ekki ástæðu til að boða til nýs fundar en það ljóst að mikið hefur breyst í millitíðinni. Þú segir að ekki hafi náðst í samninganefndirnar í dag en það eru fleiri sem hafa haldið spilunum þétt að sér eða ekki? Jú, formaður Flugfreyjufélagsins biðlaði til ríkisstjórnarinnar í kvöldfréttum okkar í gær að bregðast við þessari ákvörðun Icelandair. Ríkisstjórnin hefur eins og að kosta að tjá sig ekki um málið í dag og þá vill Jón Þór Þorvaldsson, formaður Félags íslenskra atvinnuflugmanna, heldur ekki tjá sig um málið. En yfirmaður áhafna þjálfunar hjá Icelandair segir að erfitt verði að halda uppi flugáætlun til og frá landinu frá og með næstu mánaðamótum verði ekki búið að ráða flugfreyjur fyrir þann tíma. En flugmenn fór í uppröfunanámskeið í flugöryggi í dag. Í gær hættu stjórnendur Icelandair viðræðan við Flugfreyjufélag Íslands og tilkynnt að öllum flugfreyjum verði sagt upp. 40 flugfreyjur eru enn starfandi hjá félaginu. Félagsmenn Flugfreyjufélagsins greiða atkvæði allsherjar vinnustöðu næstu helgi sem myndi hefjast 4. ágúst. Engar flugfreyjur verði um borð í vélunum frá næsta mánudegi og flugmenn sinna hlutverki öryggisliða í farþegarými. Í dag sóttum 40 flugmenn því upprifjunarnámskeið þar sem skerpt var á atriðum sem snúað flugöryggi en flestum flugmennum verið gert að mæta á slík námskeið á næstu dögum. Yfirmaður áhafna þjálfunar segir flugmenn hafa alla þekkingu, reynslu og þjálfun til að sinna öryggishlutverki borð. Þá líti flugmenn ekki svo á að þeir sé að fremja verkfallsbrot. Flugmenn fyrst og fremst eru ávallt tilbúin til að leggjast á árarnar með það að flugfélagið og fyrirtækið er að gangi. En þetta eru vissulega skrýtnir tímar og blendnar tilfinningar. 6 til 8 flugmenn verðum borð í flugvélum Icelandair frá mánudegi. 2 í stjórnklefa og hinir starfa í farþegarýminu. Þeir sem sinna þeim störfum sem flugfreyjur sinna vanalega halda þó kjörum sínum sem flugmenn. En nú hafa flugfreyjur meiri þjálfun og reynslu hvað varða þennan öryggisþátt. Eru flugfarþegar í verri höndum ef eitthvað kemur upp á? Þurfa farþegar að hafa áhyggjur ef þeir verða til að mynda skyndilega veikir borð? Nei, síður eins og. Farþegar þurfa að gefa neinar áhyggjur. Flugfreyjur hafa vissulega þjálfun og sinna þjónustu borð. En eða þarf að gefa einhverjum súrefni eða einhver fær hjartaáfall, það eru þá flugmenn sem eiga að bregðast við því? Flugmenn bregðast við því og flugmenn hafa alla tilhlýðilega þjálfun ávallt til þess að bregðast við því. Munu flugmenn þá sömuleiðis sinna öldruðum og veikum og fötluðum ef þess þarf? Já, það er engin breyting á því. Össur segir að þetta fyrirkomulag geti þó ekki gengið lengi að óbreyttu. Flugmennirnir séu margir að vinna uppsagnarfrest sem rennur út um mánaðamótin. Það er ágert að rétt tæplega 140 flugmenn verði starfandi hjá félaginu frá með 1. ágúst. Það er erfitt að sjá að það gangi upp að halda einhverri áallun til og frá landinu með engu þann fjölda flugmanna. Slökkviliðið á Húsavík hefur haft í nógu að snúast í dag vegna vatnsveðurs. Vatn flæddi meðal annars inn í kjallara stjórnsýsluhússins á Húsavík og Búðará flæddi yfir bakka sína.
Gul viðvörun er enn í gildi um allt land að Vestfjarðakjálka, Vesturlandi og Suðurlandi undanskildu. Á Ströndum og Norður- og Austurlandi hefur hellir rignt og víða er skriðu og flóðahætta. Vegagerðin ræður fólki eindregi frá því að aka Siglufjarðarveg vegna hættu á grjóthruni. Á Austurlandi, Austfjörðum og Suðausturlandi er ekki útlit fyrir að veðri sloti fyrir á morgun. Annars staðar á það að ganga niður í kvöld eða nótt. Leiðtogar Evrópusambandsins sitja enn á rökstólum í Brussel. Útlit er fyrir að fundi ljúki á niðurstöðu annan daginn í röð, þrátt fyrir miðlunartillögu sem var lögð fram í dag. Það hefur verið lítið faðmlög og kossa á leiðtogafundinum, enda slíkt ekki við hæfi á tímum heimsfaraldurs. Í nokkra mánuði hafa leiðtogarnir deilt fyrirkomulag bjargráðasjóðs til aðildarríkjanna 27 vegna COVID-19. Tillagan sem var lögð fyrir fundin hljómar upp á 750 miljarða evra sjóð, 250 í formi lána og 500 í formi styrkja. Hæstu styrkina fá þau ríki þar sem neyðin mest. Leið og Ursula von der Leyen, forseti framkvæmdarstjórnar ESB, kynnti tillöguna í lokmæ var ljóst að ekki var manna samstaða. Segja má að tvær blokkir hafi myndast innan sambandsins, annars vegar þau ríki sem vilja stærri hluti sjóðsins sé lánsfé, kölluð hinn fjögur sparsömu, Danmörk, Svíþjóð, Austurríki og Holland, sem nú hafa fengið stuðning frá Finnlandi. Hinn blokkin eru þau sem styðja tillöguna, það eru Spánn og Ítalía, sem eru meðal þeirra ríkja sem fá hæstu styrkina, og Frakkland og Þýskaland. Á fundinum í dag lagði Charles Michel forseti leiðtogaráðsins fram miðlunartillögu sem virtist þoka viðræðunum í rétta átt. Zusammengefasst kann man sagen, es läuft ganz gut. Die Dinge bewegen sich in die richtige Richtung. Es ist natürlich wie zu erwarten ein zähes Ringen, ein angestrengtes Verhandeln. Nú síðdegis sendi forsætisráðherra Ítalíu svo frá sér ávarp í beinni útsendingu á Facebook. Siamo in una fase di stallo, si sta rivelando molto complicato, più complicato del previsto. Sono tante questioni su cui ancora stiamo discutendo che non riusciamo a sciogliere. Fundarhöld halda áfram á morgun og bjargráðasjóðurinn er ekki eina umræðefnið. Einnig þarf að samþykkja fjárhagsáætlun til næstu 7 ára. Hungursneyð í heiminum eykst með hverju árinu og allt að 130 milljónir eiga eftir að bætast í hóp þeirra sem svelta á þessu ári vegna COVID-19. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu Sameinuðu þjóðanna fæðuöryggi í heiminum. The report is clear. If the current trend continues, we will not achieve Sustainable Development Goal 2, Zero Hunger by 2030. Nánast einn af hverjum 9 í heiminum þjáist af hungri. Flestir í Asíu rúmar 380 milljónir eða 8,3% íbúa álfunar. Í Afríku þjást rúmlega 250 milljónir manna af hungri, sem nánast 50 íbúa á svæðinu. Í Suður Ameríku eru það tæplega 50 milljónir, rúm 7% íbúa þar. 2,4 milljónir íbúa eigi álfu þjást af hungri, tæp 6%. En ástandið langbest í Norður Ameríku og Evrópu. Ekki gefin upp fjöldi fólk sem býr við hungur þar, en hann undir 2,5% af öllum íbúum heimsálfana tveggja. Frá 2014 hefur hungur aukist jafnt og þétt í öllum heimshlutum nema Norður Ameríku og Evrópu. Now if we continue the trend we are, by 2030 we will have 840 million people undernourished. And COVID-19 exacerbate that even more. Farsóttin hefur þau áhrif að skýrsluhöfundar telja að hungur sverfi að alltaf 130 milljónum á þessu ári einu. Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna áætlar að hungruðum börnum fjölgjum 7 milljónir vegna COVID-19. Langflest í Suður-Asíu og Afríku sunnan Sahara. Einnig fjölgar þeim sem glíma við offitu og 3 milljarðar jarðarbúa hafa ekki efna á hollu og næringaríku fæði. Healthy diets are today extremely expensive, 5 times more expensive than the current diets. Bandaríski fulltrúadeildarþingmaðurinn John Lewis er látinn, 80 að aldri. Lewis tók ríkan þátt í réttindabaráttu svartra frá 7. áratugnum og var eitt stofnenda samtakana Freedom Riders sem börðust gegn aðskilnaði hvítra og svarta í almenningssamgöngum vestanhafs. Hann slasaðist alvarlega í átökum við lögreglu eftir friðargöngu í borginni Selma í Alabama. John Lewis sat á þingi fyrir demokrataflokkinn frá árinu 1987 og barðist alla tíð fyrir lýðræðisumbótum, afnámi kynþáttahyggju og misréttis. Congress.
Samgönguráðherra fær heimild til þess að banna fjarskiptatæki sem framleitt eru utan NATO eða EES-landa verði frumvarp fjarskiptalög samþykkt óbreytt á Alþingi. Forsendur bannsins eru ekki felldar undir upplýsingalög. Samgönguráðherra lagði til frumvarp til laga fjarskipti á Alþingi í vor. Þar er kveðið á heimild samgönguráðherra til þess að setja reglugerð sem bannar tæki frá Huawei eða öðrum fyrirtækjum sem framleitt eru utan NATO eða EES-ríkjana. Ráðherra þyrfti áður en reglugerðin sett að afla sér umsagna frá dómsmálaráðherra og utanríkisráðherra. Umsagnirnar yrðu undanþegnar upplýsingarétti samkvæmt frumvarpinu og þess vegna gætu upplýsingarnar forsendur hugsanlegs banns orðið torsóttar fyrir fjölmiðla. Bæði Nova og Vodafone hafa keypt tæki af Huawei til uppbyggingar 5. kynslóðar farnetsins 5G hér á landi. Síminn kaupir tæki af hinu sænska Ericsson. Í athugasemdum við frumvarpið bent á að beiting þessa bann ákvæðis geti raskað samkeppnisstöðu á fjarskiptamarkaði. Ef maður horfir á þessa margumtöluðu fjórðu iðnbyltingu, þá byggir hún ekki síst á fjarskiptun. Þau lönd sem þá væri opin hvað þetta varðar, myndu taka fram úr hinum. Forstöðumaður tæknideildar, pósts og fjarskiptastofnunar telur að reglugerð sem þessi verði að öllum líkindum byggð á evrópskum viðmiðum. Hvort það verður útilokun eða hvort það sé þá reynt að setja viðmið þannig að það sé ekki öll ekkin í sömu körunni, þar að segja að netin séu byggð upp á búnaði frá fleiri en einum byrgja. Heldur að íslensk stjórnmöld myndu beita svona ákvæði að það væri til í lögum? Já, það er einhver ástæða fyrir því að þeir eru setja þetta í lög. Það er væntanlega vegna þess að þeir telja sig einhvern tímann þurfa að beita þessu og það er ákveðin hætta. Við getum ekki gleymt því að við erum lítil eiga hérna, lítið samfélag og það eru stóri kraftar sem eru að herja á okkur erlendis frá, alþjóðlegi kraftar og það getur vel verið að menn láti undan í slíku og hvað þetta mál varðar sérstaklega þá er þetta náttúrulega bara utanríkispólitík frá Trump. Þjóðkirkjan braut jafnréttislög þegar sóknarprestur var skipaður í Garða og Hvalfjarðarstranda prestakalli í fyrra. Úrsúla Árnadóttir kærði þá niðurstöðu kjörnefndar að velja Þráin Haraldsson í stöðuna. Niðurstaða kærunefndar jafnréttismála var sú að þjóðkirkjan hefði ekki sýnt fram á að önnur sjónarmiðin kyn umsækjenda hefði ráðið úrslitum val á sóknarpresti. Í yfirlýsingu frá þjóðkirkjunni segir að niðurstaðan sé Agnesi Sigurðardóttur biskupi þungbær og að hún hyggist kalla Úrsúlu á sinn fund á næstunni til að ræða framhaldið. Þúsundir maura af fjórum tegundum lifa villtir hér á landi. Líffræðinemar sem starfa við að kortleggja háttalag þeirra segja ljóst að maurum er eftir að fjölga verulega á næstu árum vegna hlýnunar loftslags. Stjórnvöld úthlutuðu 3400 sumarstörnum fyrir námsmenn til sveitarfélaga og stofnana sem hluta viðspyrnu vegna afleiðinga koronaveirufaraldursins. Stofnunum bárust rúmlega 10.000 umsóknir frá 1600 nemendum en að minnsta kosti 300 störf gengu af hjá sveitarfélögum. Störfin eru afar fjölbreytt. Marko Mancini og Andreas Guðmundsson starfa í sumar við að kortleggja háttalag maura hér á landi, skrá tegundir og stærð búa. Rannsóknin er á vegum Líffræðistofu Háskóla Íslands og tengist meistaraverkefni Mancini. Ég sá þetta auglýst í dagblaði og þá sótti ég og ég heyrði að það voru mjög margir sem sótti en það var náttúrulega hjálpaði að hafa að vera að byrja í líffræðinámi í haust. Og svo hef ég líka reynsla af maurum og þegar ég fann sjálfur drottningu sem ég hef núna alið upp og á heima hjá mér. Teymið hefur fundið þúsundi maura í Reykjavík og nágrenni. Flestar tegundir eru bundnar við húsnæði en blómleg bú blökkumurs sem er algengasta maurategundin í Evrópu hafa einnig fundist í talsverðu magni utandyra. Þeir berast til að mynda til landsins með innfluttum pottablöndum og timbri. Mancini segir að sumar tegundir þeirra myndi bú sem eru þess eðlis að þau eru ekki hægt að uppræta. We found already 4 species and 3 are strictly connected to our houses. So they're more in the sewer systems where like pipes are leaking so because they need humidity and heat. And then there is one species like a black ant, the scientific name is Lasius niger, and they actually already settle outdoor in Iceland because they live outdoor at the same latitude in Norway and Sweden. So they're slowly coming and they're more and more, way more than expected. Við höfum farið í mörg hús og líka garða og við höfum alveg séð ábílað nokkur þúsund maura. Núna hefur þetta sumar. Andreas og Mancini hafa síðustu daga unnið í bakgarði miðsvæðis í Reykjavík. Það sem stórt blökkumaurabú fannst. Margir Íslendingar vilja halda þér fram að það séu ekki maurar á Íslandi. Er það rangt? Það er bara mjög rangt og eins og margir munir líklega að fatta á næstu árum þá eru bara maurar út allt og munir líklega bara fjölga sér á Íslandi.
Grundfirðingur sem vinnur sem hljóðmaður í fjarvinnu keyrir upp í sveit til að tengja sig við ljósleiðara sem ekki er til staðar í þorpinu sjálfu. Hann segir það fljótlegra en að hala upp og niður heima við. Í þorpinu í Grundarfirði er ljósnet sem er heldur hægari tenging en ljósleiðari. Þorkell Máni Þorkelsson býr í Grundarfirði og vinnur sem hljóðmaður fyrir kúnna sem eru flestir á höfuðborgarsvæðinu. Vinnunnar vegna þarf hann oft að senda stór skjöl yfir netið. Ég fæ náttúrulega senda allt efnið bara yfir netið hérna heim. Og það gengur hægt oft vegna hvað netið er hægt hérna í Grundarfirði. Þorkell segir vinnuna sína hafa áhrif á heimilislífið en þegar 2-3 tæki eru farin að streyma verður álagið mikið fyrir nettenginguna. Þegar er einn heima þá er þetta alltaf lægir sko, ég lífið alveg af. Svo kemur kannski konu minn heim og horfa sjónvarpið og krakkanin kveik á YouTube og það er bara ekkert pláss fyrir mig lengur. Sveitirnar utan þéttbýlisins í Grundarfirði hafa þegar verið ljósleiðaravæddar með ríkisstyrkjum. Styrkirnir fást ekki til þess að tengja þéttbýli þar sem það telst sem samkeppnissvæði. Því keyrir Þorkell stundum upp í sveit á ættaróðal fjölskyldunnar. Þar í húsi sem reist var á fyrri hluta síðustu aldar er ljósleiðaratenging. Þetta er sjöfalt meira, þetta er sem svona áttfalt hraðara að downloada efninu hér heldur en heima. Þannig að veistu, ég er 10 mínútur að keyra hingað, þannig að það er fljótt að borga sér sko. Efni sem tekur kannski heila nótt að downloada heima, það er kannski klukkutíma að downloada hér. Grundarfjörður var hluti af áformum Mílu ljósleiðaravæðingu líkt og fleiri þéttbýli á landsbyggðinni. Þau áform eru nú hins vegar í kyrrstöðu vegna dragaða markaðsgreiningu hjá Póst- og fjarskiptastofnun. Þau benda til þess að Mílu verði gert ókleift að krefjast hærra gjalds fyrir tengingu á dýrari svæðum. Það sé ekkert spurning um lúxus lengur. Þetta er bara spurning hvort að það sé hægt að vinna ákveðna vinnur hérna út á landi. Og aðrir virðast hafa greiðari aðganga netinu því sóknarprestur á Akureyri álpaðist inn á samfélagsmiðlinn TikTok í samkomubanninu og hefur nú varið nokkrum vinnustundum í að svara spurningum notenda trúmál. Forveri hans í starfi fagnar framtakinu. Presturinn í Glerarkirkju er af þúsaldarkynnslóðinni og einn fjölmargra sem ánetjaðist TikTok í heimsfaraldrinum. Þetta var kannski alveg óvart sem að þetta varð einhver boðun. Maður byrjaði bara eitthvað í gríni, þú veist, í COVID, leika sér og fylgjast með öðrum. Og svo setti ég eitthvað inn sem að sprakk þannig út að fólk bara hendi með spurningum. Og ákveði bara að svara þeim og fatta eiginlega eftir á að þetta er bara búðunartæki. Spurningarnar lúta til dæmis að þungunarofi, samkynneið, rasisma og því hvernig best sé að lesa biblíuna. Og fólk er svolítið að spurja og forvitnast bara því það þekkir ekki endilega kirkjuna hér eða hvað prestar standa. Sindri svarar þegar honum finnst það eiga við. Ég er búin að nota kannski nokkra vinnustundir í þetta. Ég held að það sé alveg lagi. En svo er náttúrulega líka stundum er maður bara að gera eitthvað fyrir gleðina sko. Og þetta er kannski svolítið fín lína að vera að dansa jæja dingdong í fullum pressskrúða. Ertu alveg búin að átta á því hvar línan liggur, hvað má? Já, ég held að svo lengi sem maður er ekki að gera einhverja skandala, sko. Maður bara passa sig, er að sína virðingu og ekki að gera neitt sem að má ekki sjá dagsljósið, sko. Það er, ég meina, það stendur í biblíunni að við megum dansa og syngja og gleðjast í lofsöng, sko. Forveri Sindra í embætti er ánægður með að arftækin feti nýjar leiðir. Sannarlega að hérna, þetta er bara miðill sem er komið til sögunar og hluti af lífi fólksins og þá er að leitast við að nýta hann og með ábyrgum og góðum hætti og komast í samband við fólkið. Hefur þú sjálfur geta hugsað þér að fara í fresskrúðan og syngja og dansa? Akkur ekki. Ef það kemur að gagni fyrir málstaðinn, fyrir fagnaðarendið. Sumir vilja meina að TikTok sé kínverst njósnaforrit, upphafa komið öryggisgallar og Bandaríkin íhuga að banna miðlinn. Sindri vonar að gallarnir verði lagaðir. En ég held það að fyrir mig, bara einhvern prest í litlum bæ á Íslandi, að ég sé ekki með einn gögg sem að skipta máli. Þrátt fyrir að það blási var sumarlegt að litast á suðvesturhorninu í dag. Skerlit listaverk buðu dumbungnum í Reykjanesbæ Birgin, borðum skrítir hundar fögnuðu alþjóðlegum degi íslenska fjárhundsins og í miðbæ Reykjavíkur fengu krakkar innsýn í leiki fortíðar. 15 listelskir sumarstarfsmenn hafa síðustu daga búið til ævintýralegt leiksvæði við pakkhúsið í Reykjanesbæ.
Pakkhús vegginn prýðir glæsileg mynd af bæjarskessunni. Okkur þykir öllum vænt um skessuna hérna í Reykjanesbæ og við vildum setja hann í sparifötin og skellin inn í bæ. Og svolítið skemmtilegt að hún fættist með tvo hægri fætur. Og var það viljandi eða óvart? Já, ég segi bara no comment. Í kvosinni í Reykjavík lærðu krakkar vörðuleikinn og skiptust á að gegna embætti kamarmokara. Vindurinn gerði sér lítið fyrir og lagðist á árar með þáttakendur. Ok, svona, ok, reynaði nú að skjóta sem verður. Byrja þú bara. Já, hvað þú hittir, já. Ok, á, hei, þannig að dattunum sjáum sér, býðu þið. Það er það, komdu erfitt að leikinn til Róki. Það, ok, næspati, rosalega erfitt að vera kamarmokari. Það alveg satt. Á Árbæjasafni var haldið upp á dag íslenska fjárhundsins. Dagskráin í ár var lágstemmd vegna heimsfaraldursins, en hundarnir létu það ekki á sig þá, gerðu rally í hlýðni æfingar og þefuðu uppi nýja félaga. Í ár var sérstaklega vakin athygli á því hvað hundar geta verið mikilvægur félagsskapur á tímum farsótta og einangrunar. Og þá að veðri. Það dregur smám saman úr úrkomu og vindi á norðan og austanverðu landinu á morgun, en búast á með snörpum vindkviðum við fjöll austan til fram eftir degi. Bjart veri vestan til en úrkomu líti norðan og austanlands annað kvöld. Hlýnar heldur í veðri. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Haukur Harðarson sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Eiður Smári Guðjónsson stýrði sínum fyrsta leik sem aðalþjálfari þegar FH heimsótti Fjölni í Pepsi Max deild karla í fótbolta í dag. Jóhann Berg Guðmundsson er aftur byrjaður að gefa stoðsendingar í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Jóhann var í byrjunarliði Burnley gegn Norwich í dag. Íslandsmóti í sundi hélt áfram með Laugardal í dag en þurfti að fresta keppni á Hvalaravelli í Hafnarfirði í golfinu og Lítsir komi í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta eftir 16 ára bið. Og þá rifjum við upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Ríkissáttasemjari boðaði samninganefndir Icelandair og Flugfreyjufélags Íslands á samningafund seinni partinn í dag. Fundurinn stendur enn en meðal þeirra sem sitja fundin er Bogi Nils Bogason forstjóri Icelandair. Leiðtogar Evrópusambandsins sitja enn á fundi í Brussel. Útlit er fyrir að ekki náist samstæði viðræðum annan daginn í röð. Forsætisráðherra Ítalíu segir að ekkert gangi og reki þrátt fyrir miðlunartillögu sem var lögð fram í dag. Einn af hverjum níu í heiminum þjást af hungri. Hungursneyð hefur aukist með ári hverju frá 2014 í öllum heimshlutum nema í Evrópu og Norður-Ameríku. Líffræðinemar sem í sumar starfa við að kortleggja háttalag maura telja að maurum eftir að fjölga verulega hér á landi á næstu árum. Þúsaldaprestur á Akureyri byrjaði óvart að boða fagnaðarerindið á TikTok. Forveri hans í starfi er ánægður með framtakið. Og þar með líkur þessum fréttatíma. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is er eins og alltaf uppfærður allan sólarhringi. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma sem á annað fræðslu og skemmtiefni í rúv appinu. Þessum fréttatíma er lokið, verðið sæll.